Hymn number 2. 227. 227. Khristawui mingli, Khristawui mingli, SSA wui contingents bing kala Talui Baptist Church li rāzangkahai yarui hupvali, arui ringkaphā ngathorwui greetings miluishitdalei. Aja service order hi zatvāpaimi khavai ina program mi kashika chitheimiga yaruili. Thanmi hi Stanhope Zimik, Lamlang Youth President ina nganingdalei. Matuimi hi Reverend Phungkan R Shimray, Pastor, Zingtoze Baptist Church. Haokaphok laali, KKL number 45. Haokaphok seihā, Phungsing Ngakang, Vice President, Ringui Youth President. Mathangli presentation atam leira, SSA wui shong eina. Lan kachikat hi local church wui vang. Lan kachikat laana KKL number 131. Kachikat seihā hi KY Ningringam, Deacon, Teinem. Mathangli pastoral prayer hi Wungyo Lungleng, Assistant Pastor, Talui Baptist Church na khuikāmira. Chiwui thili Vare tui pāme, Novstar Yazing Shimray, Teinem Youth President. Mathangli masot laa, Somdal Youth and Cultural Club. Chiwui thili matuime, khangachang laa, KKL number 403. Khangachang seihā hi Somating Shang, Sirarakhong Youth President. Ara ithum saikorana nganingkāda haokaphok laali, KKL number 45. Hi choir na thanmida sāmiranu. Sāsei. Masotla khayāla mikhani thumik sāvā Vare, namingli kachungkha ningshi, na tangkhamang ya, chingri samkhui ngasakhailaga, mirin kathar, khaksui kathar ithumna samphang ngasaka. Chieina ngasoda Jishu Khrista ringkaluiya ngathor ithumli ringkaphā kala khamathān samphang ngasak vang nali ningshida masotmi leishida leiya. Proho, narao ithum ngathorwui khokharum pung atam, napāngla horsangluishitli, ngathorwui khokharum pung atam, nawui manglā tharan ngasomida, chingri Vare nana rāhaophokmida rāngazangmilu da Proho mingli kapona, nimni remi kapranu. Amen. Ningshihaira, Vice President Ringwui Youth, President Ringwui Youth, VP, Vice President Ringwui Youth wui Phungsing Ngakang, VP Ringwui Youth President li. Ara presentation hi SSA li misang, SSA na atam khuimiranu. Khayākashi pāya local wui assistant pastor, deacon, deaconess, SSA li atam khami vang ningshihaira. Ishiwui SSA wui Golden Jubilee wui ringkaphā kala salam, wui ringkaphā salam sāda pāngnan khamingaiya. Rimeikapta ishiwui ajawui matuimi Reverend Pastor Phungkhan, Atozewui Pastor Reverend Phungkhan R Shimray, Pastor Zingtoze Baptist Church. Kakhane sāda Ungyo Huleng, local wui assistant pastor, Taluiwui. Ningshi. Ningshihaira SSA li. Ara lan kachikat laa, KKL number 131. Kala lan kachikat seihā hi KY Ningreingam, Deacon, Teinem Baptist Church na khuimihaoranu. 2nd February 2025, ngathor samphangda khalei tithes kala thanksgiving saikora ngarumlaga rupees 1,21,400. Rupees 1,21,400. Chieina ngasoda thuikahai Sunday wui auction kala offering li samkaphangla chitheimida lei. Offering li samphangda khaleina 10,110. 10,110 kala auction wui eina ungzangna 4,740. 4,740. Seihā sāsa. Kharing kathara, Avā Varivara, latluishitda, nanao ithum saikorali, Prohowui zimiksho ringkaphā eina sakmai theingasakda, ningshi kala langmeida Avā. Talui Baptist Church na apong ngatei ngateidawui lungli Varivarana na sokhami hi, nawui eina samphanglākda sānkhuitheilāk eina sānkhuilaga, ningtonglāk eina rāchigatmida khalei, sakai einala, hanting anna einala, apong ngatei ngateidawui lungli, Proho nawui eina samkaphanglāka da nawui ming tekmatei khavai, nawui wungram reisang khavai, ningtonglāk eina rāchigatmida khalei saikorali, mik eina makathei apong eina somida, mataikhamei samphang ngasakda, pingmeida, hormeida, mangāshong rāmuivā kasāva, kala Khristawui azak akhon sākapaiya sokhami chila tāshungmilu kajila seihā sāda kapona. Kala samphangda khalei lan hila rāsingmida khalei saikorali tharcha eina chinglaga, nawui luiramli apong kachungkhali otram ngathakhuida, nawui wungram reisang khavai, nawui ming tekmatei khavai ngasāngasakmilu da chigatmida khalei lan saikora hi latluishitda, Avā Varivarawui pāngli horkasang eina ngasoda, ithumli ngatangkhamiya Jishu Khrista mingli seihā sāda kapona. Amen. Yarui ashangva seihā sāsa. Kasā Akhava, reikhamataiya Varivara, Proho nali kachungkha nawui sokhami samphang khangasak chiwui vang nali ningshida maso chigatda lei. Arui ngathor hila Varivara nana Proho church hili shirting eina ithumli thānrāmida, shitkasangabingna da nali khorum khavai, Proho ithumli, Proho shim hili nali khorum khangasak, atam samphang khangasak chiwui vangla ningshiya. Proho aja ram hili Golden Jubilee Sangmayang Sport Association wui aya chonthang eina mayonphokda, haokaphokwui eina thuilaga, aja rāshungda nana khipākhali kakazā kakhanang kula kashi masamphang ngasakla, program singkaki kaji mathang mathang singkā ngasaklaga, aja arui atam hi khuirākhami hiwui vangla nali ningshiya. Proho sangmayangli aja thanmida khalei President, Executive bing, Varivara athum saikoralila arui ngathor hi Proho nawui sokhami tāshungmilu. Athumli nawui thangkhamei awor ngarumsangmilu. Khokkha yangkha sālaga kharin akhawui alungli otram ngathāvāshap khavai nana khangachonmilu da seihā kasāna. Sangmayang hi sāra da program semphok thangwui eina Varivara nana athumli ngachonmida local hiwui organizing committee la zanglaga Proho lanwui khavāt kachungkha khalei chiwui alung chilila Proho fundraise la sālaga Proho mi kachungkhana support sāda katomlaga aja program hi thāda ungshung khangasak, ngalāngla kachungkha chikatlaga, yangla lanla atamla kachungkha chikatlaga Proho hikathā ringphālāk kahaiya Golden Jubilee Varivara samphang khangasak hiwui vang nali ningshiya. Hili Proho ram tharāda akhawui eina rāzangserlaga compete sāda khalei participate kasā Varivara participant saikorawui vangla nali ningshiya. Proho kapi kapamli inconvenience kachungkha leisāra, kha chithālala ground hili rālaga ringphālāk lumlaolāk eina ithum khuikāda khalei hi theilaga Varivara nali ningshiya. Proho ram ramwui eina rāda khalei saikoralila kapi kapam Varivara khangareo khangahān saikorali na zangmida ringkaphā khamathān eina Varivara sangmayang hi kupsangshap khavai team kachivali nana somilu. Hili deacon la ramwui eina kathānabingla zangda lei, Varivara athumlila nana somilu da seihā sāda kapona. Ithumli zingyat khamathāla milu, kazingla marong ngasakla, ithumwui khangareo khangahān hi tarik 6 eina tangda ringphālāk eina kupsangshap khavai khangachonmilu. Aja ithumwui local pastor Reverend N Mingyao Zimik, Proho awui kashanli teokha kakazā kakhanang khaleiwui vang Imphal li treatment sāda lei. Aja amang rumrarmana Varivara, kha chithālala arui ithum saikorawui seihā kasāva ana leida khalei apam chili Varivara nana Proho arui sāzamida Varivara kharai kavān thaklāk eina samphanglaga ithumwui alungli ungzang khavai nana lumashanmilu. Ramli kakazā kakhanang kayākha leida lei, ayar ngaleili kakazā kakhanang leihaoda ngahā kazat kachungkha leiya. Proho nana arui ngathor athum saikoralila Varivara lumashanmida pangshap ngarumsangmilu. Proho shitkasangli masuitā ngasakmilu, kachihān mashimān ngasakmihaialu, kha Khrista leiya da nali yangkālaga Proho athumna kharai kavān samphangda Proho nali ningkashi masot Varivara ithum mirumki, nana athumli sāzamilu da kapona. Aya Proho Isaac Kurut Zimik, Babina Hospital li Varivara okathuiwui eina kānthuihaira. Mrs Chonpam wui awovana Proho. Nana lumashanmida Varivara awui funeral service MPC na singkā khavai sāda khalei chilila Proho na zangmida ringphālāk eina tacham taram otsak saikora Proho program kupsangshap khavai, kala shimkhur chapngachāda chara tāda khalei shimkhur chilila nana lumashanmi khavai nawui ming singda seihā sāda kapona. Taluinao Varivara miram ngaleili lairik tamzatda, ot sāzatda, Proho post phāzatda, zatda khalei saikoralila arui ngathor phaningungluishitda lei. Varivara nana Talui hili somilāka, khanuithotlila somi, Proho tamzatda khalei, ayarli pamzatda khalei saikora families la zanglaga arui ngathor hi nawui sokhami tāshungmilu. Khipākhawui mirin shimkhurli khavāt maleingasakmihaialu. Lairik tamzatda khaleibing chinala ning mazinglāk eina lairik tamlaga Proho khamathā post samphanglaga maikhayā samphangranu. Ot sāzatda khaleibingla Varivara kateo kahak makhaila Khrista nali ngacheeda nawui church li otram ngathalaga Varivara mashungda otram ngathangasakmilu da seihā sāda kapona. Ningshilāk haira, rāzangkahai ithum saikorawui wuklungla nawui pāng mayāli Proho misangda lei. Proho ngathorwui service kala zimikshoili sāvākida khalei saikorala nana khasomilu kaji hi Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Ningshilāk haira ojāli, sokhami atam ngasālākda lei kaji shitsanga. Kachikathāna, slight announcement akha, kachikathāna photo frame kapkhuingai akhava, ngalāngda arui khikha sāmipaira da pao rāda lei, chieina chi hiwui hi ishiwui photographers bingli nathumna chiham vāngahānmipaira chi hi announce kasānei. Ara ithumna Vare tui pāmei hi Nobster Yazing Shimray TNM Youth President khuikāmira, kala chiwui mathangli masot laa hi Somdal Youth and Cultural Club na atam khuimiranu, kala ina manganingluila matuimeina awui atam chi mathang mathang hithāda khuikāmimanranu. Ithumna matuimeiwui Bible text pāngarumsa. 1 Corinthians chapter 9, verse 19 to 27. Chapter 9 li paokazatwui mashun kala sāran. Verses 19 to 27 hi pāngarumsa. 19. I khipākhawui rao maningla ningkhān mina, kha mi kachungkha yuikhui khavai i khalatta mi saikorawui raosai. 20. Jihudibingli yuikhui khavai athumwui ngachaili Jihudi akha sā thāda sai, ainwui azingli khaleibingli yuikhui khavai i khalatta ainwui azingli maleilala ainwui azingli khalei thāda sai. 21. Chi tākam eina Gentile bing sākharum tharan, athumli yuikhui khavai Jihudiwui ain azingli maleila athum tākam eina sai. Hi kasā eina i Varewui eina, Varewui ain mamayonmana kaji maningmana, kachangkhat i Khristawui azingli lei. 22. Shitkasang khangazanbingwui ngachaili athumli yuikhui khavai ila athum akha thāda khangazanna ngasāhaowa. Chithāda sāda apong aning anangva eina athum kaikhali huikhui khavai ina mi kachivali athum thāda ngasotheisera. 23. Ina paokaphāwui sokhami chi mi saikorali mishap khavai ot saikora hi kasāna. 24. Songza khangakhuili mi kachungkhana ngasama, kha mi akhamangna sāman samphanga kaji nathum matheimala? 25. Khangareo mi kachivana shimānhaoki kaji wonrui chiwui vang angarak tazak eina mayonna, kha ithumva kashimān kaho mavaiki kaji chiwui vangna. 26 li, chiwui vang eina ina kharin maleila ngakhui zatphaphā kaji maningmana, kha khamasaili shirphaphā kaji maningmana. 27. Mi kateili khangahān chili rāzang khavai ngahot kahaiya ili makhalanshok hai khavai ina iwui phasā hi makang ngasaka. Vare tui nganākhui kachivali sokhami ngasāranu. Amen. Khaleila kazingpa tarora. kaikhawui mirinna shanyangda ringphāmeiki kachi thāda thei, kha Prohona chingri kahai mi. Makahaongaika okthui mingsa, chungmeiya Jishu thikashurna. Kha kazing hamlui rāzingrakānda, ngathor rālui rāngayākānda, Jishuna chara mitmira, makhanangluila mara. Iwui shim maungshungranglakha, kasik kasā ngasungda, ngatarda mangāshong muivāra. Kha kazing hamlui rāzingrakānda, ngathor rālui rāngayākānda, Jishuna chara mitmira, makhanangluila mara. Sāngmayang ringphāmeisei. Sāngmayang ringphāmeilu. Rimeithuida Sāngmayangwui Sports Association hiwui Golden Jubilee khuirākhamiya Varivara chili rimeithuida masot khayā midalei. Jishu Khristawui mingli khayā sikhangiya leikashiya Talui Baptist Church wui yaokahoma, Yaohom Chonme, Board of Deacon, Sāngmayang hiwui kathāna kathānva sārāmi kahaiya ojā ngarā nathum katongali, ajuwui Sāngmayang hiwui President, Secretary, Committee bing, Program Committee nathum katongali, hikathā Golden Jubilee hili, hikathāli matuimi sākhavai atam khami chiwui vang, nathum katongali ningkashi khayā midaleiya. Sāngmayang Sports Association hiwui Golden Jubilee hili ram ramwui eina thānrāmida khaleiya khawui kathānabing, longnao kachivawui kathāna kathānva, kala rāzang kahaiya delegates kachivalila salam midaleiya. Aja khangareo hiwui vang, ram hiwui ramwungna thānda, ram hiwui organization committee katongana, longnaowui kathāna kachivana, kala ram hiwui ruchunao katongana, church hiwui shitkasang kachivana, ithumwui khangareo khangahānwui vang, mathālāk eina nathumna program rungmida khalei chiwui vangla, ramnao katongali, Sāngmayang hiwui rāzang kahai delegates ithum katongawui einala ringkaphā ramli masot khayā kachungkha midaleiya. Talui hi iwui vangva nganailāk kahaiya kha akhana. Khanuithot kachungkhanala matheisāmara. I atam akhali nganuida leilakha, hili lairik tamkālaga iwui mirin hi hili rarsanglaga, iwui aja nganingda khalei iwui position hi Taluinaobingna semkhangachon kachungkha kachangna. I atam akhali 1983 li hili pamphoklaga, 1982 eina i hiwui eina zatthui kahaina. Chiwui vang eina iwui ojā kachungkha zangda lei kho. Taluinao nathum katongalila arui ngathor hi iwui ojā ngarāli kala naramnaobingli iwui ningkashi masotla mida lei kho. Ithumwui alungli ojā kachungkhala rāzangda lei. Nathum katongali aming mapanthura. Ina khayāshi phalungki kaja, kala ithum katongana khayāshi khangaiya Tangkhul Naga Longwui President la rāzangmida, nani preikhalila shimkhurlila ithum katongawui ringkaphā salam mida lei. Arui ngathor program hili Bible mathālāk eina pāmihaira, ningshilāka. Kala masotlala mathālāk eina sāmida mapung phākhangasak program hili saruk khuikahai nathum katongali ningshida lei. I kathāli hokhuimilaga matuikhavai hokhui khamiwui alungli ithumwui kathānabingnala ningkashiwui achak sāda ili khamathā gift mikahai chiwui vangla longnao chili ina khayākashi ningkashi phongshokda leiya. Arui atam hi ithumna Golden Jubilee khamayon hili ithumwui tuipong theme hi hithāda Celebrating Victory kaji chili theme sālaga Khare Corinthnao akhum 9wui tuichā 25li pheisin sālaga ithumna Celebrating Victory kajili tuipong kasāna. Hi apong kachungkha eina khalatpaida lei, kala ithumwui dharma shong eina, secular shong eina kakhalatli ngatei ngateidala khalatpaira. Ina text hi pālaga, ina Vareshiwui pongli kala tuipam hili yanglaga, ina Celebrating Victory kaji hi hithāda khalatngaiya. Khayuili khamathān, chang, khayuili khamathān da ina dharmawui shong eina ina chithāda khalatngaiya. Arui ngathor hi ithum Varivarāwui tui pāngarumda, ithumwui theme hi, tuipong hi Celebrating Victory kajiwui matangli ithumna points mati eina machukngarumkhavai sāsa. Khayuili khamathān kaji hi khili kahāng khala kaji hi ithumna yangngarumkhavai sāsa. Khare Corinthnao akhum 9wui tuichā 19 eina thuilaga 27 eina tangda pāhaira. Arui ngathorva ina Khare Corinthnao akhum 9wui tuichā 22 eina thuilaga 27 chi pālaga ithumna tuipong hi apong mati eina yangngarumkhavai sāsa. Ina Bible tuipam chi mapāranglakha, hi Corinthwui eina khuishokda leihaoda, Corinth kaho apam hi khi apamli leikhala kaji hi ithumna kathei phāya. Ithumna hi khayang atamli Corinth kaji Bible li zangda khalei hi, aruihonwui atam hi Greece da, Greece country chi Corinth kaji chi, chili kahāngna. Chieina aruihon Greece kaho apam hi kali leikhala da khayang atamli Ionian kaho, kala Aegean kahowui konungwui ngalemli Isthmus da leida khalei apam chili khaleiya apamna hi. Chieina khipāna Corinth lairik khi kapikhala da ithumna khayang atamli Paulna, Apostle Paulna kakapina chithi hi. Ana Ephesian apam chili Varivarāwui otram ngathāda zingkum 3 kapam atamli, ana apam chili, Ephesians apam chili kakapina. Atam hi 53 to 55 CE wui atamli ana apam chili kapiya kaji hi senglāk eina samphanga. Kala ithumna hi, kha khiwui vang Paulna Corinthnaobingli kapihaokhala, awui khamataiya kharin chi khikhala da khayang atamli, Corinthwui church li pukhangapa kachungkha leisai. Chiwui atam chiliva Corinthnaobing hili khupan rampanli Rome sorkarna munglaga okthui kasāna. Athumwui apam hi shongfa katonga rākazanga apamna Corinth apam hi. Kala leilon khavai apamna. Chiwui vang eina leilon khavai apam sāthuihaoda konung chili miyur kachungkha pama, dharma kachungkha pama, chithāda dharma kachungkha pamda khalei chili, Paulna kakapiwui ningrinpa hiva, Corinth church li khai khangarok division leiya. Kala Corinth wui apam chili, chang, sui khangasai leida leiya. Chang, rüsü makhamashung leiya. Chang, khokharumli kuikharunwui pukhangapa leiya. Karotli kakāwui rot khamarat leiya. Kala athumwui alungli meomali phukahaiya sā, kasaiwui pukhangapa leiya. Prohowui phākachi zatli sāmakhao kahai kachungkha leiya. Kala athumwui alungli, chithāda ringkhaluiwui maramli pukhangapa kachungkha leiya. Kala Varivarana mikahaiya lemmet chiwui alungli theikhangui kachungkha leikahai, pukhangapa hithāda kachungkha leikahai chiwui vang, Paulna Vareshi sāda khaleiya, Corinthli leida khaleiya Vareshinaobingli tharmi khavai ngahānkakāwui chithina. Pukhangapa chi mashungmi khavai Paulna kakapiya chithina. Chiwui vang eina ara hili ithumna tuipam chi ungsa, celebrating victory, khayuili khamathān kaji hi, ina tuichā 24 eina thuilaga 27 chi pālaga yangrumsa. Tuichā 24li, shongzā khangakuili mi kachungkhana ngasama, kha mi akhamangna sāman samphanga kaji nathum matheimala? Khangareo mi kachivana shimānhaoki kaji wonrui chiwui vang angarak tachak eina mayona, kha ithumva kashimān kaho mavaiki kaji chiwui vangna. Chiwui vang eina ina kharin maleila ngakuizat phāphā kaji maningmana, kala khamasaili shir phāphā kaji maningmana, mi kateili khangahān chili rāzang khavai ngahot kahaiya ili makhalan shokhai khavai, ina iwui phasā hi makang ngasaka, seihā sāsa. Varivara, nawui kathara pulpitli i nganingda leiya. Iwui tui mamatuila nawui tui matuida, rāzang kahai manglā kachivali sokhami atam ngasāngasakmilu. Arui pung hi napāngli horkasangna. Jishu Khristawui mingli Avāli seihā kasāna. Amen. Ithumna tuipong hili khayang atamli rimeithuida, khayuili khamathān kaji hi, khamathān chiwui vang khayui kharāna. Kala khayui chiwui vang khamathānna. Hili tui khani zangda lei. Khayui hi thākha kathāda samphangra da ithumna khayang atamli, hili Bible hili khayang atamli, self-discipline, the key to victory. Khalatta khangarin hina khayui samphang khavaina. Self-discipline, the key to victory. Ara hili tuichā 24li hāngkahai hi, shongzā khangakuili mi kachungkhana ngasama, kha mi akhamangna sāman samphanga kaji nathum matheimala? Tuichā 25wui B partli, khangareova mi kachivana shimānhaoki kaji wonrui chiwui vang angarak tachak eina mayonna. Hili ithumna Bible tuipam hi khayang atamli, Paulna kakapiwui atam chili, Corinthli leida khaleiya, chiwui rampheili leida khaleiya mibing hina zingkum khani khanili athumwui marathon race wui ngareo ngahān hi khuikāya. Aja sāngmayang hina hithāda zingkum khani khanili ngareovāhaora kaji ara ithumwui zatkhanāna. Athumwui atam chilila chikathā marathon race hi khuikā atamli, athumna samphang khare, khare mipā chili, khayuiya pā chili, athumna kuihon, wonrui semkhuilaga, athumna samkaphang khangareo khangasam chili, first katāpā chili, kuihon chi miya. Chiwui atamli samkaphangapā chi khayākalāk eina leisāya. Mibingnala awui vang ringphāda, mibing chili masotmisāya, khayuiyabing chili. Kala athumwui vangva, chiwui ruinganaili leida khalei mibingwui vangva, chi kahaolaga leikasā atamli, Paulna athumli marathon race wui shokda khalei khayā kakā chili khuilaga samkaphang china khayā kālāk eina samkaphang ko. Kha chiva okathuiwui samkaphangne, okathuiwuili shimānhaoki kaji chiwui vangla khangasam mapā china angarak tātsak eina khangasam chiwui vang sāman chi samkaphangne kaji athumwui shokda khalei ngareo ngahān chili, athumwui context chili khayā kakāwui mirin chi hānglaga kahāng kasāne. Ara hili ithumna khalatta khangarin kaji, discipline khalei kaji hili ithumna khayang atamli, ithumwui alungli modern Arjuna kaho mi akha eina hithāda kapihaida leite. Awui lairik aming hi ana hithāda khuishoke: "Those who live without discipline die without honor." Modern Arjuna hinala hithāda kapikahai leiye, awui lairikwui aming chiva. Ithum hi okathuili okthuida leilakha, discipline wui alungli ringakha, khayā kakā mirin chi ringki kajine, kha discipline maleila ithumna ringhaira jiakha, kathi atamlila khayā maleimane. Ana hāngluishite, awui lairikwui khamataiya kharing chiva hine: "Living a disciplined life earns you respect from yourself and others." Kala, "And creates a legacy, a lasting legacy." Ara hili kahāngpava, modern Arjuna na kahāngpava, hi ithumna discipline wui alungli ringhaira jiakha, na khayā kakā mirinli ringe. Kala na khayā kakā mang maningla, mibingnala nali khayā kakā mine da theiye. Kala ithumna create a lasting legacy, ithumna khayā kālāk eina ringhaira jiakha, ithumwui mirin chi mashimānluiki kaji thotchan sāthuihaowe. Mashimānluiki kaji thotchan haimihaowe kajine. Chiwui vang eina leishibing, ithumna awui point chili yangluishit kaji atamli, discipline helps you prioritize, thus manage time and achieve goal efficiently. Ara hili ithumna rule wui alungli, discipline wui alungli ringhaira jiakha, hina khi theikhala jiakha, discipline li rule wui azingli khaleiya mibingwui vangva, arui ina khi sārakhala, khi sārirakhala, khi sānaorakhala kaji hila discipline china chitheihaowe, kala atamla singtheimeihaowe, kala ithumna, ithumwui kharing chi discipline china ithumwui atazan chi samphang ngasaka kajine. Aja ithumwui mirinli shongza khangakuiya china, marathon race khanganā china, rule chiwui azingli khangasam kasāne. Rule chiwui azingli mangasamthura jiakha, ana kuihon chi masamphangpaimane. Kuihon chi samkaphang chiva, mikahaiya rule chi mayonlaga, phasā mathāngasaklaga, coaching khuilaga, ana phasā mathāda rule chili vāngasamlaga, ana khayā kakā samkaphang. Kala chi okathuili shimānhaoki kaji wonrui ngasāsālala, rule khamayon chiwui vang eina okathui khayāla samkaphangne kaji hi athumwui context chili, ngareo ngahān sāda khalei chili, Phariseebing chili phaptāpai khavai chi quote sālaga kakapine. Chiwui vang eina ithumwui phaolāk kahaiya modern Arjuna na kakapi thāda, ithum hi discipline maleithura jiakha khayā makāmane. Discipline khalei chiwui vang mibingnala nali khayā khamine, kala discipline wui alungli maokthuithura jiakha, ithum kathi eina tangda khayā maleimane. Kaphā ot sākahai chiwui vang, ithumwui kathilila khamaho chi ngateipapamei kaji hi anala chithāda saklāk eina hāngda lei. Leishibing, aja ithumwui Jubilee hili, Golden Jubilee hili, rāzang kahaiya delegates kachiva, kala rāzang kahaiya khangareoli kazanga kachiva, ithum rule akhawui alungli khamayonne. Rule akhawui alungli khamayonne. Ithumwui thotchanli phaolāk kahaiya Ben Johnson wui khararchan hi, ithumna khayang atamli, avācha Michaelwui eina Canada li vāpān thuikahai mi akhane. Ben Johnson hina 1987 li World Cup li 100 meter race li vākachangna. Ana gold medal samphanga. First chi ana samphanga. 1988 lila ana Olympic Game li 100 meter race li vāchangluishita. 1988 lila gold medal samphanga. Kala world fastest man da mingpho samphanga. Ana 100 meter race li chiwui atamli ana record shaokahai kahaina. Ana 7.97 second li 100 meter race chi ana wungnang kashapna. Chiwui vang ali world fastest man kaji mingpho samphang kajina. Chithāda ana gold medal li samphanghailaga, ali mina ningmaong haowa. Awui achak chi ngateihaowa, Ben Johnson wui achak chi ngateihaowa. Chiwui vang eina ali test kasāna. Test kasā atamli positive samphanghaowa. Chiva khikhala jiakha, a drug shichinhairasāya. Chiwui vang eina awui gold medal wui mingpho chi disqualify sāmi kahaina. Rule chi kai kahaina. Ithumna phaolāk kahaiya Maradona, Diego Maradona. 1986 li World Cup samkaphangna, ana captain sālaga. 1994 li World Cup vāzanglaga, awui World Cup wui last chi, chili retire sākahaina. 1994 li play khani shida ngareowa, kakathumali ali ningmaong haida test kasā atamli a drug shichin kahai chiwui vang FIFA wui committee bingna ali mangareongasakthuwa. Leishibing, ithumwui mirinli, ithumwui mirinli, Vareshi akha sāda, Vareshi akha sāda, khayuiya mirin chili ithum ringra jihaiakha, kala ithum khayuili khamathān kaji hi leira jihaiakha, Vareshinao akha sāda self discipline, khalatta khangarin hina yuikhavaiwui apongna. Chiwui vang eina leishibing, okathui thotchanli kachungkha leiya. Rule kai kahai chiwui vang maishi kahai kachungkha leiya. Chiwui vang eina okathui hili okthuida leilakha, kala khangareowa mi akha sāda, Vareshi akha sāda, ithum rule wui azingli okthui phalungra kaji hi Vareshili rimeithuida Paulna Corinthnaobingli tamkachitheina. Chi ithumwui vang sāsa. Kakhane point li, kakhane point li, ara hina. Vareshi akha sāda Paulna kahāngpava, Tuichā 25wui pipart eina 26 hili ithumna pāluishitsa. Tuichā 25wui pipartli, kha ithumva kashimān kaho mavaiki kaji chiwui vangna. Chiwui vang eina ina kharin maleila ngakuichat phāphā kaji maningmana, kha khamasaili shir phāphā kaji maningmana. Hili kahāngpava, Paulna ara chili leida khaleiya marathon race li ana hānghailaga, hiwui kharin kachangkhat hiva khikhala jiakha, hiva ithumwui theological term li metaphor kajina da pai. Ana ara metaphor sāda shikachinna. Chiwui kakhalatpava, tui akha matuilaga, tui chiwui kakhalat hi ngateida vākashok. Example akha sāda Bible li hānghaida lei, metaphor kaji hi. Jishuna ina kharinga khamuina da hāngkahai hi, okathuiwui khamui chili kahāng maninglapai. Kha Jishuna hāngda khaleipava, ina kharinga shongfana. I maningla katang makhavaiya mirin chi masamphangpaimana kajinva. Chiwui vang eina ara hili Paulna shichinda khalei metaphor hiva victory over sin and death kajinva. Ara Vareshi ithum hiva, ithum hiva moreili yuihaira, kathili yuihaira, chiwui vang ringphāsa, chiwui vang mathānsa, khayui kaji chi, khayui kaji chi, Corinthwui apamli leida khaleibingna ngasam ngahān sālaga, sāman samphangda mibingwui mangāli ali hokālaga kuihon khamiwui khayui kathā maningmana. Kha Vareshi ithumbingva moreili yuihaida, kathili yuihaida, katang makhavai mirin samphang kahaiya ithumbing chi, chiwui vang mathānlu. Hi kachiwui eina rākhala jiakha, hi kachiwui eina rākhala jiakha, Ephesiannao akhum 2wui tuichā 8 eina 9li hithāda hāngluishita Paulna. Kazat shitkasang manga eina nathumli huikhami hi Varewui lukhamashanna. Nathumna sākakhui maningmana, kha Varewui lemmetna. Nathumwui ot kasāna maningmana, kachikathāna langsopaishina. Khayuiya mirin samphang kahai ithumbing hiva, ithumbing hiva, Wonrui samkaphangwui ringkaphā kathā chi maningmana. Chiva okathuili shimānhaoki kajina. Kha ithumna ringphāda khalei hiva, ithumna yuikahai kaji hiva, ithumwui khamathān khayui hiva, khikhala jiakha, Jishu Khristana na iwui moreiwui vang rāthimida, kathili yuihaida, Jishuli khuisangkahai ithumbing hiva, katang makhavai mirin chiwui vang ithum ringkaphāna, ithum ringkaphāna. Hi khayuiya mirinli kharing hi, nathumwui ngachaili khalatta sākakhuina da langsohaipaishina. Kha hiva Varivarana shitkasang manga eina thāda ithumli khalem eina khami ko. Khalem eina khami ko, hi Varivarawui lemmet ko kaji chi ithumli kashirda lei, leishibing, ithum chiwui vang mathānsa. Ithum chiwui vang ringphāki kajina. Aja Golden Jubilee samkaphang hi, ithumwui mirinli, Varivarana hi ithumli samphang khangasak hi, phasāwui ningai eina Jubilee mamayonhaisa. Phasāwui ningai eina ithum apam hili rāzanglaga, Varivarawui mangāli ithum khi sālikhala kaji machukkhuilaga, Varivarawui mangāli na ina kathāda rāzanglikhala da machukkhuilaga, Varivarawui vang kaphā ot chi sāsa, aming eina Jubilee mayonhaira jiakha, ithumwui vang kankhana maleisāmara. Chiwui vang eina ithum khayuiya mirinli ringhaira kaji hi, Varivarawui eina samkaphangna, khayui kaji chi, chikathāna kaji hi ithumli latluishitda Paulna hānga. Kakathuma point li, celebrating victory in service da. Ara khayuili khamathān kaji hi, ya khikhala jiakha otram khangathana. Ithum ara khayuiya mirin chili ringhaoda, ithum khayuiya mirin chi samphanghaoda, ithumva mibingli otram khangatha kaji hi ithumwui khamataiyana kajina. Chiwui kakhalatpava, ara Paulna hili hāngda khaleipava, tuizā akhum chikowui, tuizā 21 eina thuilaga, ithumna 23 chi pāluishitsa. Tuizā 21, chi tākam eina Gentile bingli khangarum tharan, athumli yuikhuikhavai, Jihudhiwui ain azingli maleilala, athum tākam eina sāi. Hi kasā eina i Varewui ain mamayonmana kaji maningmana. Kachangkhat i Khristawui ain azingli lei. Shitkasang khangachānbingwui ngachaili athumli yuikhuikhavai, ila athum thāda khangachāna ngasāhaowa. Chithāda sāda apong aning anangvali, anangva eina athum kaikhali huikhuikhavai, ila mi kachivali athum thāda ngasotheisera. Ina paokaphāwui sokhami chi mi saikorali misapkhavai, ot saikora hi kasāna, hi tuizā 23li. Ina paokaphā sokhami chi mi saikorali misapkhavai ina hi kasāna. Paulna hili hāngda khaleipava, khayui kaho chi ithumwui mirinli samphanghaoda, ithumva khayuiya mirinli ringhaira jiakha, mibingli otram khangatha hina. Chiwui kakhalatpava, victory is not self-centered, but Christ-centered. Believer must be willing to sacrifice personal rights and desire for the sake of the gospel. Vareshi ithumbing hiva Khristali khuisanghaira jiakha, Vareshina chi jiakha, na khalattawui ningkachāng chili maringluipaimana. Kha Varivarana khi sāngasakngaikhala kaji, Varivarawui vang ringki kajina. Kala Paulna hili hāngda khaleipava, athumwui alungli Jihudinaobing eina Gentile naobing hi ngaphatrei eina leida khaleina. Jihudinaobing hina, iva kachuiya miyurna, iva Varivarana kapangkhui kahai miyurna, ain khamayonna chi ina. Gentile naobing hiva Varivarana makapangkakhui miyurna. Vareshi sāra jiakha, kazing wungram chi zangra jiakha, ithumli rālu. Chieina katang makhavai mirin chi samphangra kajina. Gentile naobingnava, Jishuna ngatangmi kahai hi, mikumo saikorawui vang ngatangmi kahaina. Hili Gentile Jews da mangavāmana kaji, athumwui alungli ngaphatrei kahai, pukhangapa kachungkha leikahai chiwui vang. Paulna athumwui context li kahāngna, mi akhawui side la masāmana, party akhawui side la masāmana. Paulna kahāngva, iva khangachānabingli ngasoakha, hāngda khaleipava, Gentile naobingli ngasoakha, Gentile nao thāda okthuiya. Iva Jihudinaobingli ngasoakha, Jihudinaobing thāda okthuiya, kha ina chi kasā chiva Varivarawui ain mamayonthuwa kaji maningmana. Mi saikorali Jishu Khristali houng khavai, phap makatābing chili phap tākhui khavai, Varivarawui eina tāthui kahai mibing chili Varivarali ungngasik khavai, ngasimmi khavai, ina chi kasāna. Chiwui vang eina, i khalattawui vang maringluimana. Kha Varivarawui vang i kharingna, chiwui vang eina hili hāngda khalei pava, believers must be willing to sacrifice personal rights kaji hi. Aja rāzang kahaiya team kachiva, miphu kachiva, na Varivarawui vangna jiakha, nawui mashun hi sacrifice masāsaprakhala, naramna mashunghaoda, naramna mashunghaoga, naramwui mashun chiwui vang ninglaga, sāngmayang hi shimān kapai lei jiakha, Varivarawui ming tekhamatei chi sāshimān kapai lei jiakha, nawui ramwui mashun chi na machikatmi saprakhala. Paulna kahāngva china. Vareshi ithumbing hiva, ithum mibingli otram ngatha khavaina. Khayuiya mirin kharing chiva chithāki kajina. Mili Varivarali houng khavaina. Yonda khalei chi mashungmi khavaina kaji hi saklāk kahai tuina. Leishibing, leishibing, ithumwui mirinli, ithumwui mirinli mi akhali, mi akhali mathā khangasak kaji hi ithumwui otna. Varivarali makatheiyabing chili theikhangasak kaji hi, Varivarawui chānpao makasābingli ithumna sākhangasak kaji hi ithumwui otna. Chiwui vang eina, chiwui vang eina Vareshi kaji hiva khalattawui ningkachāng interest eina maringluialu. Kha Varivarana na ili khi sāngasakngaikhala kaji chi ringra kaji Paulna Corinthnaobingli, Corinthnaobingli tharkhamina. Arui ngathorla Varivarawui tuina ithumli hāngda leiya. Ithum Varivarawui mangāli otram ngathada, Vareshina kaji chi aming mang eina maningla, mibingna yangrālaga tui matui otsak eina, Vareshiwui acham aram chi theikhavai khamataiyava china. Chiwui vang eina ithum mili otram ngathada Varivarawui ming tekmatei ngasaksa kaji hāngkhangai kasāna. Khanaowa points li, ithumna hili tuizā 25 eina 27, 26 eina 27 pāsa. Chiwui vang eina ina kharing maleila khangachāna ngakuichat phāphā kaji maningmana, kala khamasaili shir phāphā kaji maningmana, mi kateili khangahān chili rāzang khavai ngahot kahaiya ili makhalan shokhai khavai, ina iwui phasā hi makang khangasakna. Ara hili tuizā 26 hilila metaphor shichinda lei. Chiwui kakhalatpava, boxing khangareo china kharing maleila mashirmana. Ana points khuikhavai, ana chukhavai target chili chukhavai kashir kasāna. Chiwui vang eina anala okathuiwui sāman samphang khavai, khayong achinala first khuikhavai, sāman samphang khavai kasāna. Ara chithāda okathuiwui ngareo ngahānlila, chithāda sāman samphang khavai, rule wui azingli kharing leilaga sāda leiakha, Vareshi ithumbing hiva, ithumbing hiva victory in the eternal life na. Khayui kaji hiva okathuiwui sāman kathā maningmana, kha victory in the eternal prize wui vangna. Katang makhavaiya sāman chi samphang khavaina. Chiwui vang eina Paulna kahāngpava, iva Varivarali khuisang kahai mi akha sāda, khangareowa china discipline khamayon thāda, Vareshi akha sāda iva Vareshina sāran chi ina khamayonna. Thākha Vareshina mayonki kaji rule hiva khikhala jiakha, Bible kapā hi ithumwui rule akhana. Ithumna fellowship ngarumsak khalei hi ithumwui rule akhana. Kala ithumna seihā kasā hi, ithumna fasting kasā hi, Vareshiwui shongza khangakuiwui rule akhana. Paulna kahāngna. Chiwui vang eina kakhane Timothy akhum 4wui tuizā 7li, kakhane Timothy akhum 4wui tuizā 7li, "I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith." Paulna kahāngva, ina kaphā rai khangarar chi ngararhaira, ina yongki kaji yonghaira, ina shitkasang chi mayonki kaji mayonhaira da Paulna hāngkashap chi. Paul iva Vareshi akha sāda, shongza khangakuibingna rur khamayon thāda, kala boxing club khangareobingnala awui target leilaga kasā thāda, ila Vareshi akha sāda, iwui rur chi, chang, iwui sāki kaji kaphā ot chi, ina sākahaina. Ina yongki kaji yongkahaina. Ina shitkasangli mayonki kaji mayonkahaina kaji hi Paulna kahāngna. Khiwui vang chilaga, iva katang makhavaiya sāman chili yanglaga, iva chi ngatānkhavai kazatna kajina. Vareshi ithum kachungkhana aming eina Vareshi kasā kachungkha lei kho. Vareshi ithumbingwui kharin hiva khikhala jiakha, sāman samphangkhavaina. Varivarana ichichāwui sākahai athishurda ithumli sāman mira jikho. Chiwui vang eina Paulna Philippinnao akhum akhawui tuizā magada akha eina thuilaga, ithumna magada matili kapā atamlila, Paulnala luishitda hāngda, hithāda hāngda, Philippinnao akhum akhawui tuizā magada akhali, iwui vangva ringlala Khristali kharingna, thihailala tongmei. Paulna ara Vareshi akha sāda Varivarana sāngasakhangaiya rur chi mayonhaoda, discipline wui alungli okthuihaoda, Paul hiva okathuili ringlala Khristali ringkhangarumna, awui ningkachāngli okthuina, iva thihailala phāmeiya, iva thihailala khikha mathāmana, i ready sāhaira kajida. Tuizā magada khanili, kha ina ringphāphusi kaja, kaphā ot kachungkha sākapai lei. Chithālala kachipāna phāmeira khala da matheirarthumana. Leishibing, Paulna ithum thāda mikumo akhana. Paulnava, ina ringphāphusi kajiva, kaphā ot kachungkha sākapai leiya. Kha khani chiwui ngachaili kharing pārakha, kathi pārakhala, iwui vang kachipā khuirakhala kaji, i matheimana, i makapangkhuirarmana kajida hi. Tuizā magada matiliva, kha nathumwui vang eina i kharing phāmeiya. Leishibing, Paulna Corinthli leida khalei Vareshibing chili kashirna wo. Nathumwui vang i kharing phāmeiya. Sāngmayangli rāzangkahai delegates ithumwui ningrinli ya, i kharā hi sāngmayangwui vang tonglāka. Ina sāngmayangwui vang kachungkha sāmikapai leida phaninglaga rākazangka, maningakha nana sāngmayangwui mingchat sāshimānkapai leikhala? Nana rākazangwui kharin chi khikhala kaji ithum machukkhuisa. Arui ngathor, arui ngathor, Varivarawui tuina ithum kachivali hāngda leida khuilaga, ringda khalei ara iwui vang maningmana. Kala ithumwui sāman hiva sāngmayang sports wui sāman kathā maningmana. Chiva okathuiwui khayākhamiwui achak akhana. Ithumna chuimeikharda ithumwui sāman ngarānhaida lei kho. Chiva Varivarana mira kho. Kala chikathā sāman chiva shimānkapaiya sāman maningma kho. Chiwui vang eina ithumwui mirinli, ithumwui mirinli Varivarawui vang ringkhavai sāsa. Na khalei chiwui vang, nashāva, nashāvā ringphāranu. Na khalei chiwui vang, ram chili nana youth kasā chiwui vang, ramnaobing ringphāranu. Nana member kasā chiwui vang, yaokahoma ringphāranu. Nana ruchumnao kasā chiwui vang, ramwui ramwui chi ringphāranu. Kha aja Vareshi akha sāda, nana ringda khalei position chili, nawui vang kannada leikha, nawui kankhana china mibingwui vang sāchuda leikha kaji hi ithum machukra. Varivarawui tuina hāngda khalei hi ithum katongana machukkhuisa. Leishibing, John F Kennedy hi United States wui, state wui thumrā kakashunga president akha kho. Ana awui president mingpho samphanghailaga, awui mapamli rimeithuida kānganinglaga, ana khamatui achiva hi lei kho. United States li leida khaleiya mi ruchumnao katongali ana khangahot chiva, "Ask not what your country can do for you. Ask what you can do for your country," jida. Saklāk kahai tuida. Ruchumnao katonga ithum United States wui vang nana khi sāmirakhala kaji hi nana machukki kajina. Kha nali country hina khi sāmirakhala da expect sālaga mapampaimana kaji hi awui message na. Tangkhulnao katonga sāngmayang sports meet wui miphu katonga, longnao hiwui vang, nana khi sāmipaida leilikhala, na khalei chiwui vang longnao hi kathāda reisangpaira khala chi katongana machukakha, ithumwui longnao hi reisangphalungra ko. Ithumwui longnao hi reisangphalungra ko. Aja ithum thili, aja ithum thili government wui scheme chili ngahomzatlaga ithum okthui kahai kachungkha leiya. Na ina khi sāmira khala kaji hi makhamachuk chiwui vang ithumwui longnao kachungkha seishu kahaina. Chiwui vang eina Vareshiwui mirinlila chithāya. Aja ithumwui Jubilee hili, ithumwui Jubilee hili rākazang eina ngasoda, rākazang eina ngasoda, ithumwui thotchan hi khi haimisikhala? Khanuithotbingli khi haimisikhala? Aja ithumwui leikashi ojā ngarābingna machukshokmilaga, ithumli zingkum 50 thanrāmilaga, hithāda yangsang khami chiwui vang, ojā ngarā nathumbingli ningshilāka. Aruila shokrāda khalei khanuithotbing hili ithumna khi thotchan haimisikhala? Ithumwui sangmayangwui future hi kathāda semmisikhala chi machuklaga, ithum katongana Varivarāwui mangāli machuklaga, Varivarāwui mingla tekmatei ngasaksa. Varivarāwui khayā chi ithumna khangkāsa. Mavareshibingli Vareshiwui acham chi chithei ngasaksa. Vareshiwui acham chi ringchithei ngasaksa. Sangmayang hi malingmeiranu. Rākazanga katongana Jubilee akha sāda, kachangkhat okathuiwui ningphanin eina Jubilee mamayonla, Varivarāwui mangāli Jubilee samkaphangwui alungli ithum phaningkhuilaga, ithumwui kachakashi chi ngacheikhuilaga, khamathā mirin chili zatvā khavai sāsa. Kha akha eina akha yangkakateo leila pheomihaosa. Jubilee hili masungkhuihaosa. Ithum katom ngaroksa. Ithum masungkhamei pheikar chili ithum zatvā khavai sāsa. Mi akhana, mi akhana nao, awui nao chi khamang kazāli zathaoda, youth camp li avāva china thānkhavāna. Avāva hina thei kajina aming mapanthuka. Youth camp chili thānvālaga, nao chili ngacheikhui khavai thānzat. Avāvana speaker akha sāda vākazangna khani chi. Chieina ina avāva chili kahāngna, nana naoli thānkazat kha, naona nali thānkazat khala kaji ala mahāngpaithu jina, manuithuikahaina. Maramva, anaomayara chila khamang kazāli sāhaoda, anala nao chili thān, avāvana speaker akha sāda nao chinala avāvali ngasora kaji hi awui vangla pung apālāk haida, ai sākhan nawui tui chila saknaisa da khamanuna va. Ithumwui ngachaili Jubilee hili rākazang, nali yangsang khavai kapangkasang, naliva yurna chihānlāk eina nali chihokharāna. Naliva khunna chihānlāk eina thānkhavai da kapangkasangna. Laga nali yangsang khavai, thānkhavai kapangkasangli kasurabingna thānthuikahai kachungkha leiva. Ina Jubilee hili, Jubilee hili na position chi kathāda leili khala kaji hi ithum katongana machukkhuisa, chang? Ithum katongana machukkhuisa, acham aramla masungsa. Ithum atam singkathei vātlāka, atam singkathei vātlāka. Modern Arjuna na kahāng chi, chang? Discipline khaleiya mi chiva, chang? Atamla shichintheiya kaji hi, thākha ithum discipline maleithuhaida. Ithumwui atam hi pung 1, pung 1.5va kaisonda leida. Ithum discipline vātda leihaida. Leishibing, hi masungkhui khavai sāsa. Chiwui vang eina arui ngathorva, celebrating victory, khayuili khamathān kaji hi rimeithuida self discipline, the key to victory. Kakhaneli ithumna, kakhaneli ithumwui victory khayui kaji chiva, Vareshi akha sāda victory over sin and death kaji ko. Moreili khayui chiwui chi, ithumwui vangva khayui ngasāya. Khayui kaji chi, Vareshi ithumbingva Jishuli khuikasang china khayuina. Kakala kakathumli, celebrating victory in service. Khayui mirin chili ringhaira jiakha, mibingli otram ngathuda, Varivarāwui mangāli hokhaung chi ithumwui otram khangathuwui ayurna. Kala ithumwui victory in the eternal prize. Ithumwui khayui hiva, okathui ot kathā maning ko. Kha katang makhavaiya mirin, katang makhavaiya sāman chi samphang khavai, ithumwui khayui chi chi ngahom zatda leina. Chiwui vang eina Varivarāwui mangāli ithum kashungmeida otram ngathuda, kashungmeida ringda, Varivarāwui sāman chi ithum samphangda, Varivarāwui mangāli khavā atamli, O kaphā rao, na khamathā raona da mingpho samphangkhavai, ithum chiwui vang ngahomda ringsa kaji hāngkhangaina. Varivarāna somiranu. Amen. Enlighten sālāk eina ojāna matuimihaira. Arui ngathor hili nganākhuikahai ithum khangareonao khangahānli kazang kachiwui vangva mathuk kakhui phaningkhui atam ngasālākranu. Ningshilāk haira ojālila. Nawui ministry li na kazat kachivali nana vaokashok message convey kasā atam chitharan mi kachungawui vangva sokhami atam samphanglākranu. Ara ina service hi mangachangchaoranglaga ashama ngazinwui program hunakha chitheimikei. Yaruiwui ngazin service wui, yaruiwui exact timing haophokki kaji hi program li print sāhaida khalei chi 6:30 PM, 6:30 PM li haophokki kajina. Hili church li ghanta va mamangli shāhaora kha service va exact 6:30 PM li haophokki kajina. Kaji hi note sāngasakngai. Thanme Chipemyo Marei, Ngaingu Youth President, matuime Ungyo Lungleng, Assistant Pastor, Talui Baptist Church, haokaphok laa, haokaphok seihā, Wungram Raikhan, Yal Phungthar Youth President, lan kachikat Leifurei hi SSA wui vang. Kachikat seihā, Huireiphang Zimik, masot laa Phalee Youth Organization, Varetui Pame, Kanthing Rainam, Phalee Youth President. Khangachang seihā hi Lamreiyo Khamrang, Deacon, Somdal Baptist Church ana khuimira. Ara khangachang laa sāda KKL number 403. Hi yarui saikorana nganingkāda sārumsa, kala khangachang seihā hi Somathing Shang, Suiharkhong Youth President na khuimiranu. seihā sāsa. Ningkashila masotla mikhangye reikhamataiya kasā Akhava Varivara. Ngathor atam Proho nana ithumli nali hithāda masot khami atam, seihā sākakhui atam nana ithumli mida Proho ningshishi haira. Program saikora nana tazam taram eina ithumli nana thānmida, nawui kharing atuila ithumna nganākakhuila samphang haira. Kala ithumwui mirinli nali pokhui khangai saikora chila ithumna pokhui haira. Nali masotmi khangayi saikorala masotmi haira. Nana khuimida Proho, ara ithumna program hi ngazangda, ithum saikorali nawui sokhami chi heirormida, nawui sokhami chi ithumna samphangda, zimiksho nana mida khalei hiwui lungli, ithum saikora kaphā chiwui lungli, nawui ningkachāng chiwui lungli, ithumna ngatangkhuishap khavai, ithumli pangshap nana sangmida, apam hiwui eina nana chihomilu da, saikora hi Jishuwui mingli seihā sāda kapona. Amen.